Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv tuaj cog kuv cov liaj nag hmo kuv nyuam qhuav hais tag ces hnub no tuaj cog lawm. Tus no yog dab laug. Tus no yog ob tug kwv thiab poj niam, lawv cog liaj na. Nyob zoo Pov Thauj. Cog liaj los? Saib poj niam lawv cog liaj na. Kuv sab thiab os. Tshav ntuj nrig xwb. Cov liaj ces cov liaj qeeb qeeb ntais ntsws siab siab xwb na cov phooj ywg txhua tus na. Cog puas sab thiab? Ces nej cog teeb los xwb. Tag kis ces kuv sawv ntxov li los tuaj tshob tag nrho ib zes nyob rau nram hav fab fab no na. Tshob tag nrho tsib zes no ces dab laug hais. Saib nawb, lawv cog liaj zoo li cas nawb. Ntawm no yog tus kwv na. Kwv thiab tus niam ntxawm nkawd hnub nkawd tuaj nrog kuv cog. Ntawm no yog dab laug. Nyob zoo dab laug. Kuv mus ze ntawm lawv. Dab laug, tsis coj koj tus hlub thiab na? Nag hmo koj tsis tos tuaj nrog kuv cog thiab. Seb lawv cog keej tag, nrov nploov nrov nploov nrov nploov no xwb. Tab sis twb tsis muaj haj kiag li. Cov nyuag tuaj ntsia tso ntau li no. Ntawm no ces yog chiv na. Pom av. Koj ces sab video tid no saib mas, tej chaw twg haib li haib na. Tub li no tag ces mam li cog. Thov koj los tuav kuv thaij, koj los thaij kuv cog ib lwm sob, cog rau sawv daws saib sob. Kuv tsuas yog tias thaij kiag xwb ces kuv tsis pom ob lwm rau lawv saib. Koj ntxuav tes koj los thaij kuv cog. Tso koj mas. Chim no na, chim no ces kuv yuav mus cog liaj na. Saib na, Phej Elis na, saib nws cog liaj na, saib nws puas cog keej yam peb cov niam tij los cov dab laug. Saib na. Kuv cog liaj rau nej saib na, kuv ces tsuas thaij li thaij xwb, tsis tau cog liaj li. Hnub no sim xyaum cog na, ib tsoom phooj ywg saib na, kuv cog liaj xwb. Saib li lawv cog liaj na. Ib xyoos tshiab ces hnub tau siab khwv ces zoo li no xwb mas. Keej kawg thiab na, peb sis mas nws tso ntau zog lawm xwb. Saib, Phej E na, Phej E cog liaj na. Hnub no mob mob duav ces kuv cog qeeb zog xwb os. Thiab hais tias mas cov liaj no ces muaj pob zeb ces nws cog qeeb li na. Saib na, lawv cog liaj tau mas lom zem kawg na. Koj tsis mus tos los tuaj nrog peb cog liaj koj nyuag lom zem me ntsis. Ib tsoom phooj ywg txhob tuaj na, ntawm no yog kuv dab laug, nws tsis tau muaj poj niam, leej twg ho muaj hluas nkauj los sis muaj Facebook hluas nkauj ntawd ces ho giới thiệu rau nws, nws thiaj li tau poj niam yuav na. Tab tom nyob nyuaj siab. Zoo li txij koj kab los mas dub nciab xwb ne. Haib kawg na, tus pheb ej no mas cog liaj keej tiag tiag na. Ho mus saib rau peb tej roob tsuas no saib puas zoo na. Haib tiag tiag li tej teb chaws no Hmoob mas ua liaj tau kho siab khuav xwb os. Ua cov hluas nkauj nyob sab ntuj puag tim qhov tshav ntuj tid na. Muab tab ib tsoom phooj ywg txhua tus na, kuv cov liaj ces liaj tshiab ces yuav tsum tau cog tuab ces nws thiaj li yuav zoo thiab na. Ho koj cog sib sib no ces hnub ces nws tsis fuam thiab nws kuj tsis ho tau nplej thiab. Muab tab mus xam. Kuv quay video. Hnub no peb cog liaj mas tshav kub tiag tiag li na. Peb cov mas ho yog cov nyob puag pem na, pom pem tus plas pem na. Peb teb chaws no mas qhuav los qhuav tawv, ntxhab los ntxhab. Hmoob mas nteeg puag nram tej mas kho siab khuav xwb os. Leej twg khoom no tuaj peb coj mus ncig tej teb chaws no na. Kho siab tiag tiag li tshav ntuj nrig xwb. Kuv kab mas tshau nti thiab na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Koj los thaij ze kuv kab. Saib na, kuv coj nej mus saib tus phab Ev Lib no kab yub. Tsaus nti xwb. Kab no ntag na, kab rau tsag tsis ntau no na. Haib kawg na, nws cog mas tsis tuab tsis sib kiag ntag. Plaub tug cog los tsis tshua keej heev thiab. Ntuj los ntuj tsis los nag mas muab tej pav tim no mas qhuav tawv tag ne, saib tim no, cov no mas qhuav tawv tag na.